Arur ki samla na kathain sora batshela kila shajit banne yeshimbenta ka Jacob Shad bala pulong na ki India International TV show kaban salong shen kini ki arur kilong Aditya Sunar ubashong basa hamau kis im sora barkayowan mika pakma kabashong basa hamau smai ni kong eru ni aingut yo ble ba sung thulam ya ka jing sinjar jing duk ya ka yang kasam but kau eru ngasung I sobobi ba ipan kentiu lam ya kasap jangan situ kata katong ba pagin yo kentiu lam ya kasap kapong te kau eru lada ngaru ni kong hinga di hitong nong lekay marbol na nong lekay diang lekay mau ini gisi itu silakan tinggal ampai perkat ngapai bisa bobi ngapai situ siya kata katong Ikaw ning shop te nga sunggu yo blay wala pli kalat king ti ngi ba yang abon poy sidu sakata thong te nga ai khu play ru ye sa bubi sang diar bela ai ka tingarap bat man poy ru shadu kan ka thong wat lang ilong gi badok ru han re im sim la iben ngi ba dang ai susuru ya ka jingi kai yang gi bat ka balong ru ka basiso sha Tin nakaliang jong ite nakaliang jong ate ngaso kemen kabakaraw ba ngayo ban hilay ba nga siya selak siya du siya Indian talent fight but nakaway kaliang ro nga susi na margilong tangki ba dok ba ngimdade e ki bayo bakwat te nga super kadu ba rabor ba bangan long kabapaw nga ngadan ya kan ikajing terang ka ba ublay ula aya ka di kasap ka bangadan malang kasi teng ngawat ngasli school te ha balak shooting kumna te ngasili di almuri siya puban bangan yo pen dapen biang hayi yang sambat pa nganyarap de mi pa bat yaki pararu kumjui kini shaji da kajera uba Bobby Shangdiar ubalong chief organizer Jong Kariwar Shela Got Talent kai teng ai kat ba la na ladi bat dalai forum tu banong ban hikai adu kata te mulai re tambalong kadi baro kadi jing terku jong play ban ningkong ni syabe songu you play ba don kum kini mo hakani ka than bagai telah ni ban ngaru kumu chief organize jongka Shela Got Talent te ni so comment ba hadu kata ba kini ki kena la jong hi naka Shela Got Talent insya select seduk ka Indian Talent Fight te katno kilong ki badon bok bat niru ngilong sisa kita ki badon bok bang iyo ban sei kum kini kena naka ni Kariwar Shela Got Talent te ke eru ka ba mo ban kren te ngi ken bet bat ni kermen ru ba kini kinyo susu yo tau so ba bat ban yo khet yo tau so jong ka jingjong lai thu bakini ki arut kim da dei ki babet babiang Henry ki batuna kayo pakot bar ki dan kami ka jerap na ki bei balle shimbenta hakate ka Jacob ka jing kwa jong ni jing thang jong ni ting kwa gen bakan len tambala dam yo jing arab nano tingim la banden namar kamde te basuk yang igin ang balamu bangin le sidu kata kata ngai sene gen ya ka khun tambang amla bande ye ngakwa kan poy kata kata ndrei ngimla ban ta perte klam da ka jing dan ki nong yarab mo lada ki dan ki nong yarab te la hi ban poy kata don hi ka jing karmen te ngakapat gen gi dari buat sarkar ne ki bahalor ki badon kejing kemensim basusin ai mo yang i kanang baka kun jongi kan yo ban le chidu sakata jaka baka terang baka kwa sakata jaka baka sya selak ban yo len ki mangi te banduk tu su belang tu ilak lu mangalo te kayeng lu sawai kayeng lu ba jauh ting lem no at balak mang te banduk
Te bersyangkat balai. Wala ni siyam makana kita kicing makum kini na kata kabay yo kabay late kabay bam kabay sa kabay mo na malajengan na doon ang ni bakan ni kun sudus deli andai ni kermen pat bangin yo ya kata ka jengjok bat ni kermen ru bangin yo hiru ban late sudus kata namar kabor jeng ibalor kala penyarap ini ban ni kermen ru ba kabor kibor jeng ibalor kin snok pajak lam bangi kin ai kata ti kamon ketika diam jongki ba in la ban se susu kumi kini ki jadi kumi kini ki kena nani na po ka jelas ni